Halo, selamat datang di Rastaforia. Kali ini saya akan berikan tutorial gitar lagu Wanita Masih Banyak dari Sha ya, atau Stand Here Alone ya. Nanti lengkap dengan power chord, melodi, dan genjrengannya. Dan buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe Rastaforia, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya sini kita main dari A ya. Tapi di sini pakai power chord ya. Ini di senar 6 fret 5 sama 5 fret 7. Nah, untuk intronya kita buat seperti ini. Nah, kita buat seperti itu ya. Di sini cara mainnya, pertama dari A ini digenjreng. Oke, fokus di senar 6-nya ya. Terus 5. Oke. Terus setelah itu ke 5 fret 4. Oke, ini ke check rest tapi di sini langsung slap. Gitu. Nah, ini langsung ke D. Oke, D itu 5 fret 5 sama 4 fret 7. Terus setelah itu ke A lagi. Oke, masih sama ya. Terus slide. Nah, di sini langsung pindah ke E. Itu di 5 fret 7 sama 4 fret 9. Oke. Terus itu ke A lagi. Nah, terus ke D. Setelah itu ke A lagi. Nah, di sini itu ke langsung ke F crash ya. Nah, F crash itu di senar 5 ya, 5 fret 9. Terus sama senar 4, fret 11. Oke, power chord-nya. Terus ke E. Terus ke A, nanti masuk ke verse 1. Gitu. Bisa ya, coba kita mainkan pelan-pelan, boleh sambil ikutin ya. Masuk ke verse 1. Verse 1-nya itu chord-nya A ya, masih pakai power chord. Terus setelah itu ke D. Terus ke B minor. Nah, di sini dipakai yang di sini ya. Oke. 6 fret 9 sama 5 fret 11. Terus ke E. Nah, itu dua kali balikan. Di sini genjrengan. Untuk genjrengnya itu don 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 up don up up don. Oke, jadi down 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 up down up up down down up down up. Bisa ya? Jadi langsung kita mainkan ya. Oh iya, di sini nggak perlu pakai capo ya. Tadi lupa ya, nggak perlu pakai capo. Nada lagunya sudah sama seperti lagu aslinya. Jadi yang punya capo bodo amat, kita tetap main dari A itu tadi ya. Oke, langsung kita mainkan. Terus ke F crash minor, tapi di sini pakai yang ini ya. Oke, 6 fret 2 sama senar 5 fret 4. Terus ke D, E, terus ke A. Nah, itu dua kali balikan ya. Nah, untuk genjrengannya di sini na na don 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 up don up up don don up don up don.
Bisa ya, jadi langsung kita mainkan. Petikannya sama ya, seperti yang intro tadi. Nah, setelah itu masuk ke verse 2, itu chord dan genjrengnya sama. Jadi langsung kita mainkan. Langsung kita mainkan ya. Masuk ke bridge ya. Nah, di bridge-nya itu ada tambahan pas dari A ini. Gitu ya. Jadi chord-nya itu dari A ini geser 1 fret. Ini ke G crash ya. 6 fret 4 sama 5 fret 6. Oke, jadi A G crash, terus ke F crash minor. Terus ke D E, terus ke A. Terus ke F crash minor, terus ke B minor, pakai yang di sini ya. Oke, 6 fret 7 sama 5 fret 9-nya. Terus setelah itu ke E. Terus A, G crash minor, F crash minor. Itu dua kali balikan ya. Di sini genjrengannya itu down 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 down. Langsung kita mainkan. Di sini itu main dari A. Oke, terus ke F crash yang di sini. Terus ke E. Terus ke C crash minor ya. Ini yang di fret 4 ya, 5 fret 4 sama 4 fret 6. Terus ke D. Oke, itu awalnya gitu. Jadi thank you.
ke E. Nah, satu masuk ke na ya. Na-na-na-nanya itu chordnya D, E, terus ke A, F crash minor, terus ke D, E, A. Nah, itu dua kali balikan ya. Oke, nah di sini genjrengnya itu don, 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 up, don, up. Bisa ya, jadi langsung kita mainkan dari melodi sampai na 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 na. Sekaligus outro ya. Ref terakhirnya itu chordnya sama, cuman di sini genjrengan di balikan awalnya itu balikan pertama ya, itu cuman don. Jadi don terus langsung diangkat setengah biar mati ya. Nah, balikan keduanya genjrengnya sama. Nah, terus setelah itu outro-nya sama seperti intro. Jadi terus langsung ke yang F crash. Terus ke A. Langsung kita mainkan.